Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen GBKP, i ja pe kita ringan. Selamat bergabung i bas podcast Moderamen GBKP i bas wari si sendah, Senin, 3 Februari tahun 2025 enda. Janah kekelengen ni Tuhan, i bas kesempatan si mehuli enda, tema si seh man banta e me purpur sage, tapi konsep perdamaian i bas kalak Karo dalam rangka menyikapi sasaran pelayanan gerejanta GBKP i bas tahun 2025 enda dewasa menerima perbedaan. Tapi sope lenga kita ngerana-ngerana ras narasumber si enggo ersikap i bas paksa enda, sibenaken lebe acaranta enda i bas renungen singkat si langsung ibabai kami i bas kesempatan enda. Sope lenga sialoken kerna Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Kesah Si Badia i bas pertotonta, sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Tuhan si dem alu keleng ate, si mada kegeluhen kami. Ipenangkih kami pengataken bujur kami si mbelinna kempak Kam, o Tuhan, i bas jam berngi enda, i bas kesempatan si mehuli si iberekenNdu man kami, lako banci ras-ras pulung i bas live streaming podcast Moderamen i bas wari si sendah enda. Tuhan, sope lenga kami ercakap-cakap kerna tema si enggo isikapken i bas paksa enda, ate kami nengkehken sada bagin i bas KataNdu si badia nari, ngerana dage Kam man kami kerina, Bapa, sebab kami kerina enggo sikap guna megikenca. Jamah kemahenNdu si meteruk enda pe, pasu-pasu ia, berekenNdu gegeh Kesah Si Badia, si gelahna kata si isehkenna pe kerinana sentudu ras sura-sura Tuhan. Penampat KesahNdu si Badia pe nampati kami kerina ngantusi KataNdu, si kentisik nari dengkehken kami. Babo si e kerina alemindu kami bas salah dosa kami, segelahna metunggung kami dingen atan kami ngaloken KataNdu i bas kesempatan enda. Sebab reh kami ertoto i bas sada gelar si erkuasa, e me gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata i bas renungen singkat si seh man banta i bas kesempatan enda, iangkatken kami i bas surat Paulus man perpulungen i Roma, siogeken kari i bas bindu 12, secara khusus i bas ayat 17 seh ku 18. Roma bindu 12 ayat 17 seh ku 18, bagenda nina Kata Dibata. Adi lit kalak erbahan jahat man bandu, ola balas alu kejahaten. Bahanlah si mehuli rikutken pengakap jelma si nterem. Asa ngasupndu, usahakenndulah gelah meriah kam ras kerina kalak. Seh i jenda pengogen si jadi perenungenta. Nande bapa turang senina kekelengen ni Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda ngerana kerna uga harusna kita selaku kalak si erkiniteken, tuhu-tuhu harusna banci maba perdamen, ntah pe damai sejahtera si enggo ibereken Tuhan nandangi kita kerina. E maka i bas kesempatan enda kekelengen ni Tuhan, berangkat kita dari istilah kata shalom, si pengertinna akap kami secara pribadi enda unik, erkite-kiteken sada kata shalom enda harus iertikan alu dua diksi bas bahasa Indonesia, damai ras sejahtera. Ca ukur-ukuri kami, kepeken payo tuhu dua kata enda merepresentasiken kerna kata shalom e, damai ras sejahtera. Sak megati lit kalak si enggo erdame, tapi lenga bo ia sejahtera, bage pe sebalikna, nterem kalak enggo sejahtera, tapi dame e lenga lit bas ia. Seh maka dua kata enda ipersada alu guna nggambarken pengertin shalom, damai sejahtera si seh nandangi kita. E maka ngerana kerna si e kekelengen ni Tuhan, ngerana kerna perdamen, ngerana kerna erbahan perdamen, enda situhuna kita ngerana kerna uga kita mbenakenca i bas dirinta jine lebe. Bahwa damai itu harus berangkat dari hati. Damai itu harus berangkat dari dalam diri kita. Sebab adi lenga bo kita ngasup erdame ras kalak si deban, yakin dan percayalah kita, maka kita bo lenga ngasup kita erdame ras kalak si deban. Harus lebe kita ngasup erdame ras diri sendiri. Contoh sederhana kekelengen ni Tuhan. Adi lit i bas kekurangenta, ntah pe lit i bas kegeluhenta enda, bas dirinta enda, lit ipandangi kalak si deban, Megati la kita ngasup guna ngalokenca, enda situhuna labo erkite-kiteken pengerana kalak si deban. Tapi adi menurut kami enda erkite-kiteken kita pe lenga berdame ras situasi si lit i bas kegeluhenta enda. E maka kerina harus ibenaken i bas dirinta jine, seh maka ngasup ka pe kita erdame ras kalak si deban. Enda me pedah Paulus man perpulungen i Roma, nande bapa turang senina, si jadi pengogenta i bas paksa enda. I ja ikatakenna i je, "Adi lit kalak erbahan jahat man bandu, ola balas alu kejahaten. Bahanlah si mehuli rikutken pengakap jelma si nterem." Artina bahwa setiap kejahatan yang terjadi dalam diri kita hanya bisa dibalas oleh kebaikan yang ada dalam diri kita. Karena apa? Karena itu akan semakin menenggelamkan kejahatan yang ada dalam diri kita. Karena kita lebih mengedepankan kebaikan, perbahanen si mehuli. Kekelengen Tuhan, lit sekalak Romo, Romo Katolik ngatakenca i bas sada podcast, ikatakenna bagenda, "I bas kam ndalani kegeluhen, bahanlah segala sesuatu yang berujung kepada kebaikan. Berbuat baiklah, berbuat baiklah, berbuat baiklah," nina. Ai telu kali belaskenna, adi kam beruntung, adi Anda beruntung, Anda akan berjumpa dengan orang-orang baik. Tetapi ketika Anda tidak beruntung, orang-orang baiklah yang akan menjumpai Anda. Alu statement enda kekelengen ni Tuhan, ate kami ngatakenca maka, i bas kita erbahan si mehuli enda, situhuna labo lit efek samping negatif si banci iberekenna nandangi kita. Beda adi kita erbahan kejahaten, enggo pasti lit konsekuensi si nimai. Tapi adi erbahan kebaiken, labo lit efek si negatif si banci seh nandangi kita. Amin gia mungkin i bas kita erbahan kebaiken e labo iterima kalak. I bas kita erbahan kebaiken e, mungkin la iergaken kalak. Tapi amin bage gia, tetaplah berbuat baik. Seh maka i bas kesempaten enda kekelengen ni Tuhan, adi i bas kegeluhenndu tidak ada kam lihat kebaikan di sekitarndu, jadilah salah satu orang yang pembawa kebaikan. Sebab itu merupakan salah satu cara untuk kita bisa menciptakan perdamaian. Engkai maka penting perdamaian selaku kita kalak Kristen? Erkite-kiteken e me salah sada teladan si icidahken Jesus nandangi kita. Perdamaian, Jesus reh ku doni enda lako ndameken, jadi juru dame antara manusia ras Dibata. Seh maka salah sada teladan selaku kita pengikut-pengikut Kristus, kita pe harusna banci jadi juru dame. Janah salah sada carana, uga kita banci senantiasa menjadi duta-duta kebaikan i tengah-tengah kegeluhenta. Seh maka alu bage kekelengen ni Tuhan, bagi kai si ikataken Paulus ndai, asa ngasupndu. Adi bas bahasa Indonesia ikatakenna, sedapat-dapatnya usahakanlah untuk berdamai dengan semua orang. Artinya kai? I bas kegeluhenta enda, ketika kita sudah bisa berdamai dengan diri kita, yakin dan percayalah bahwa ke mana pun kita berangkat, ke mana pun kita pergi, tetap kita menjadi juru dame nandangi kalak si deban, erkite-kiteken bas kita pe enggo erkedungen. Seh maka kekelengen ni Tuhan, dalam rangka podcasta i bas berngi enda, akap kami enda me si kari si jadi pembahasenta, kekelengen ni Tuhan. E maka enda akap kami jadi sada hal si penting. Erkite-kiteken kepeken ndekah me mbarenda nari, mungkin lenga pe itandai nini-ninita konsep perdamen e enggo lit bas kita kalak Karo. Janah itambahi ka alu teladan Kristus, situhuna kalak Karo si erkiniteken harusna dobel dalam rangka perjuangenna guna menjadi duta-duta perdamaian i tengah-tengah doni enda. E maka, akap kami kekelengen ni Tuhan, arah kata Dibata si seh man banta i bas berngi enda, banci tuhu-tuhu mabai kita kerina mengusahakan, berusaha sebaik mungkin, alu kerina kiningasupen, alu kerina pemeteh si lit i bas kita, guna banci jadi duta-duta perdamen i tengah-tengah kegeluhenta, seh maka alu bage kekelengen ni Tuhan, arah kai si ilakoken kita, terpuji termulia gelar Tuhan, kemalemen ate pasti jadi sikerajangenta. Terpuji gelar Tuhan i bas kesempaten berngi enda, Dibata si masu-masu katana, amin ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur ku adep-adepenndu Tuhan, i bas Kam enggo mereken kesempaten man kami, i bas paksa enda lako ndengkehken katandu. I ja Kam ngajari kami alu pengajaren si isehken Paulus man perpulungen i Roma. Uga harusna kami erbalas kerna kejahaten mungkin lit kalak si erban jahat man kami. Alu perbahanen si mehuli, rikutken pengakap jelma si nterem. Seh maka iupayaken kami, gelah kami kerina banci jadi duta-duta perdamen, nandangi kalak si deban si lit i sekelewet kami. Ajarindu kami, Tuhan. Petetapndu ukur kami, seh maka min gia kai pe balasen si ialoken kami bas kami erbahan kiniulin, erbahan kebaiken. La erbanca kami surut, guna tetap erbahan si mehuli dalam rangka petandaken Kam nandangi jelma si nterem, sebab Kam me usihen kami, erkelang-kelangken AnakNdu Jesus Kristus. Bujur Bapa, ilanjutken kami me acara podcast kami enda, enda pe Tuhan si erkuasa, seh maka i bas kerina perdalanen podcast enda banci nambahi pemeteh, dingen tuhu-tuhu banci mabai kami kerina. Terbuka ukur pusuh perukuren kami, guna banci maba perdamen i tengah-tengah kegeluhen kami selaku perpulungenNdu i bas gerejaNdu GBKP enda. Bujur Bapa, alemindu kami bas salah dosa kami, segelahna metunggung kami ngaloken pasu-pasu i Kam nari. Sebab reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si kelengi Tuhan. Sekali nari, selamat datang, tapi salam jumpa i bas kami nari, i bas live streaming podcast Moderamen GBKP i bas wari si sendah enda. Janah malem ateta i bas berngi si sendah enda, tema si seh man banta i bas percakapen podcast enda, e me purpur sage. Ntah pe konsep perdamen i bas kalak Karo, enda dalam rangka menyikapi sasaran pelayanan GBKP tahun 2025. Menyikapi sasaran pelayanan GBKP tahun 2025, e me dewasa menerima perbedaan. Kekelengen ni Tuhan, janah meriah pe ukurta i bas kesempatan enda, i bas podcasta berngi enda, enggom kita radu ras narasumberta, si bakal ras-ras kita guna mperbincangken kerna purpur sage rikut ras bidangna masing-masing, seh maka sinen me kari purpur sage enda i bas piga-piga dampar, piga-piga sisi, seh maka semakin memperkaya kita bahwa kepeken purpur sage enda merupakan sebuah konsep si meherga kal i tengah-tengah kebudayanta selaku kita kalak Karo. E maka, kekelengen ni Tuhan, selamat datang sekali nari man bandu si enggo bergabung i bas podcast enda. Selamat menyaksikan, Janah adi lit kin kari penungkunen-penungkunen si berkaitan ras temata berngi enda, banci enda itulisndu bas komentar, bas kolom komentarta, enda kari bas waktuna kari ras-ras kita mbahas ras narasumberta. Janah enda pe iarapken kami, gelah kerina kita ikut muat bagin i bas mereken penungkunen-penungkunen dalam rangka temanta berngi enda. E maka kekelengen ni Tuhan, narasumber si enggo ersikap ras-ras kita i bas paksa enda, guna banci nuriken kerna pengertin ras keterangen-keterangen kerna purpur sage, si pemena lebe kari enda bergabung ras kita arah via Zoom, erkite-kiteken kekelengenta enda i Medan, e me orang tuanta, panditanta, Pendeta Sadakata Ginting, Master Teologi, enda panditanta teolog, bage pe ahli budaya, siakap kami ahli budaya labo terjeng teori, tapi arah pengalaman-pengalaman pelayanan si sedekah enda enggo idalani, si erbanca tuhu-tuhu kaya kal orang tuanta enda i bas budaya-budaya i tengah-tengah kita kalak Karo. Kari banci sipindo pendapat arah kekelengenta enda, janah si peduaken kekelengen Tuhan, radu ras-ras kita genduari enda, i bas live i podcasta enda, e me Kabid Marturia GBKP, e me kekelengenta Pendeta Calvinsius Jawa, i bas kesempaten enda, janah banci ka kari ras-ras kita guna ercakap kerna purpur sagenda. E maka kekelengen ni Tuhan, akap kami tanpa membuang waktu, si pertama lebe, isapa kami kam lebe, orang tua kami, Bapak Pendeta Ginting Mergana. Selamat malam, Pak. Shalom. Selamat malam, ya. Ya, selamat bergabung, Pak. Bujur i bas waktu ras kesempatenndu. Oke. Ya, akap kami kerina kita enggo nandai kekelengenta enda. E maka i bas kesempaten enda lit piga-piga hal si ate kami sungkun kami, Pak, dalam rangka mengetahui konsep purpur sagenda. Kai nge ertina purpur sagenda adi menurut kebudayanta tah pe menurut kita kalak Karo, ras bage uga nge si sedekah enda bentukna, Pak, adi i bas budaya kalak Karo? E lebe, Pak, nge banci jawabndu. Ya, bujur i bas pertemun enda, enggo banci kita jumpa, ercakap ateta kerna purpur sage. Adi purpur sage enda, ope lit Kristen nai e nge siban alat guna kedamaian. Sebab bas rukur gati nge enda perbahanenta ras pengerananta si ganjang teruken. E maka, kerna purpur sagenda penting ilakoken, pengertinna lebe kusinget, kuturiken jenda purpur ningen e, berarti lawes ko i bas aku. Jadi, kai si lawes i bas kita, e me si la erguna, si la mehuli. Enda harus ibuang i bas dirinta, e me ertina purpur. Lebih ndauh gelah lebih sieteh kai pengertin purpur enda. Umpamana, sehari-hari banci sidah manuk. Cigere cipurpur manuk e, i bas wari melas bage bas ciger wari e, bas taneh ah nge cipurpur. Ka maka ia i je gelah kai si lit bas dagingna e si erbahanca la kap nge sikap, enggo nangtang kerina, ndarat kerina. E maka biasana pe menci pe bage kang, labo manuk ngenca, menci pe cipurpur kang ia. Gelah bas dagingna e lit kai si la mehuli si ngalah kapna lepas kerina. Enda lebe pengertin purpur. Jadi purpur lawes ko dalam diriku. E maka lit sage, sage enda, gelah lebe sidah, adi lebih ndauh ka pe kari, banci siertiken, e me sage ertina iperata, isagei berarti ikenditken, artina uruk-uruk si megajang, kerbuk rata bage ia. Jadi, alu bage sidah maka lit maknana purpur sage enda. Lebih sidah dah lu. Masyarakatta kita masyarakat si erjuma, page umpamana, murpuri page ningen ka, artina membersihken page si mbaru iperani, gelah bulung-bulung si ikut bulung page banci nangtang kerina kenca dungil, berarti ngangin page. Jadi em gambaren situhuna kerna purpur sage enda, erti lebe kata purpur, gelah si la menyenangken, si lit i bas dirinta, erbanca la dame pusuhta, erkiteken ukurta si ganjang teruken enda, e maka e perlu iperata. Jadi, enda me lebe sidah pengertin purpur sage enda. Jadi, alu pengertin si bagenda rupana, enggo me enda serti bas kita kerina, lit me kerina tangkel si bage, enggo pe Kristen, ndai enggo si oge renungen, kita harus maba dame. Karo pe bage, ku ja pe harus Lalu e harus maba perdamaian. Tapi megati la jadi sebagai rupana. Persoalan ate pe baba tanemken persoalan ndai, lanai siangkan. Jadi, enggo pe kita Kristen, bebegi denga kami enda, si kuidah lah tu, tentang gundari, perganjang teruk, pada nai. Idah kal gambarenna bas kita Karo gundari. Inai dah lu, adi lit si ganjang teruhen nai. Mis ngerana. Terlebih lit dengan e rumah adat enda, je luar biasa peran pengulu. Guna sageken kerina perdalan kegeluhen enda. Maka, situhuna purpur sage enda, mbelin kal hubungenna, hal-hal si berat bas perdalan geluh enda, masalah kehidupan, umpamana dah sebagai contoh, adi nai dah ndu langa bulik ke rumah sakit, nai melahirken bage dah ndu melahirken bas jabu e nge. Maka ndekah maka lahir anak e, maka tama ia ningen ndekah bas rawisen. Maka rawisen ne me, erdan ku ture, erdan ku para, je me ia iketan e gelah banci lahir anak. E pe langa lahir maka bana cara purpur sage. Ia mamina-mina, bedlo bergehena. Tunggahken man beberendu e. Mbera kari nca itunggahkenndu e, ya, bibina telit sangkut ukur, nandangi permenndu, permenndu nandangi kam. Tunggahken lo menciho e, nina. Em nai peran, maka setuhuna, di sini lebih jauh kal enda, kari si kaji dalam arti teologi, lakon persadan aku suno, permana mbelin nge purpur saja, tadi, masalah teologi lah, masalah budaya. Maka, pangan, masa-masa purpur sage harus ngenda lit pangan, manuk sangkep, kai bage harus lit pangan e, adi nai dah nge, nanda adi ngulu. La mate-mate bage ratusan tahun. Maka ibaba kalimbubu bahkan si malem-malem. Gelah alu bage pan anak beru e, sulangken man anak beru e. Gelah enggo malem kita tunggahken alu menciho. Enda lebe sementara kuakap kerna purpusa enda. Iya, kira-kira bentuk-bentuk pelaksanaanna uga purpur sagenda, Pak? Ya. Jadi, adi bentuk purpur sagenda nai, ndai enggo kukataken sitik, adi lit masalah tah melaun jelma tubuh, ntah enggo metua. Jadi, si bage rupana, enda ilakoken purpur sage, ntah lit la siantusen antara sangkep nggeluh kalimbubu anak beru senina, lit sangkut-sangkut ukur. Enda ibana, ya, aturenna, anak beru nge enda, adi rumah adat nge pengulu. Enda ngidah perbeben bas jabuna e, maka adi nai adi sini rumah adat, la kap pang jelma enda rubat i rumah. Soal di rumah ia rubat, ihukum ia, hukum rumah e. La banci rubat. Hah? Ingan rubat nai teh i ja, i juma. Juma me ingan rubat. Jadi, alu bage kai maksudku, la pang kin nai pe jelma enda ersongal kal. Pala enggo lebih kal soal e me tek-tek ketang, sada kata tek-tek ketang ini kan hubungan, putus hubungan sama sekali. Jadi, enda jarang si terjadi sebagai rupana. Tapi enda mis ilea si so bagenda. Lit usur la ntabeh i daging, bah usur sakit, maringgalang, la jore ukurna, bage. Maka ina biasana enda adi jadi sebagai rupana, jenda berperan kang enda guru. Teh wari, tik-tik wari kan enda sebabna ia enda sangkut ukur kepe. Nah, itu lebih ndauh ka, lebih ndauh adi la sehat kali ya. Ntah tendi ne gua, rumah tendi. Adi ka persoalan lebih bagus nai antara hubungan sesaudara, rubat seninana, rubat ras turang ne, rumah begu. Rumah begu nande-nande, bapa nande, gelah e kari ngerana man anakna, sebab si ganjang terus ukur anakna e kerina. Jadi alu bage, memang ikang ndai hulina je peran guru enda luar biasa ia mensugesti anak-anak si tadingken e. Jadi, aku ya, perlu kari syukuri teku, labo teku gundari nalahken ise pe, tapi bage ma adi nai guru mampu mensugesti anak-anak si tadingken e, ipakena arwah orang tua si enggo mate. Nunggu beluh ka ia banca lanai mis dame. Dame abis rumah begu e andung-andung. Masuk seakan-akan nande-nande nge si ngerana anakku. Barang si ola kal seteluhen ukur, ganjang ukur kam ras agi ndai, ras turang ndai, nina. Nah, bicara gia taneh si bas kam labo mejilesa kal pasu-pasu kal i taneh kemulihen nari sehat kam anakku nina. Ngandung, oi, oi, oi. Robah kal aku nina, robah kal aku bapa nina. Punya makna. Jadi gundari, kena kan dalan e. Apakah kita mampu pada mensugesti jelma i bas keadaan adi soal ia? Perlu syukuri pengadilen jelma e kerina si peturut. La kap lit si cakapken pe, adi ku pengadilen anggotanta e, mis pas kerina perkarana. Gua si ndai, ya, oh, talu ninta. Dah dua enda harus lit peranta situhuna. Adi nai dah, adi nai konsep Karo ipake pendeta Sending nai, lit bas sada baca sada tulisen. Adi konsep Karo teh bikin kai. Adi ku pengadilen e jelma, erkiteken si ganjang teruken purpurna e nunggu si adun. Ai nina Tuan Hakim, ma ope si putusken enda, mari ku darat lebe kita di. Babana ku darat si ngadu e ras si aduken e. Tah batang kai kin idahndu ah, nina. Ih, batang pinang sorega, Tuan, nina. Bagem perkara enda, adi terus kan, suapna, adi nusur pe enda kena durina, seh pe terus i lambas bulung e. Wah, seterusnya nge perkara e, ntah dame. Nina, rukur kam duana, nina, je biasana terjadi rekonsiliasi. Ya, uga pe kita berarti duana dame kita langit, dari kada ke penege. Bage nge ia. Gereja pe ndai pakena bage dulu persoalan. Kita gundari kai dage si manteku. Enggo jelma e enggo lanai perkuahna sama tua pe, ya, bage tina, hudeng, ntah. Jadi gua nge enda aku mere pengertin enda lebe sementara, enda mesita. Iya. Bujur, Pak. Artina, i bas bentuk pelaksanaan e, enggo mari adi nai enggo pasti ilakoken i bas rumah, ntah pe jabu, adi nai rumah adat nina. Janah megati kang melibatken guru i bas ritualna guna banci ngelakoken purpur sage. Nce penungkunen selanjutna, Pak, kai kira-kira potensi ntah peluang si lit i bas kalak Karo, ntah pe dalam diri kalak Karo si banci iberdayaken guna banci seh ku purpur sage enda, Pak? Potensi si lit i bas selaku kita kalak Karo bage lah. Ya, enda bagenda. Adi masalah si nai bas kalak Karo enda dahulu, lima falsafah nggeluh, jemakna kerina. Kai e falsafah nggeluh e? Lima tata nilai kebudayaan. Enda nai paguh kal kalak Karo enda jemak. Gundari enggo wakilna cikap kulah-kulahkenna. Adana e. Kai e dandu, tah banci kuturiken enda agak gedang ia. Gelah alu bage banci tersidah, tapi singkat-singkat saja kubani. Iya, Pak. Pertama lebe falsafah nggeluh enda mehamat. Mehamat man kalimbubu. Maka lit pantunna bagenda, mehamat man kalimbubu bage kepe adatna tuhu, arus kap kita nggeluh erlagu, ola bagi jelma si la erluhu, jumpa sangap me kita tentu, kerina gelah jadi sempagu. Enda man kalimbubu. Sab kali si mupus takal tapi mbubu, kalimbubu ningen asal kata mbubu. Mbubu batok kepala. Batok kepala. Si mupus takal tapi herenda. Maka la bancilah kita mehamat kal man kalimbubu. Gundari dahulu, idah enda gundari, uga kita nandangi kalimbubunta, kalimbubunta kin pe tengah kaki ukurna guna ngelayasi beberena. Jadi, enda me sitik lebe sada sidah, gelah ula ceda hubungenta ras kalimbubu. Tapi kenyataan, aku kal si enda, kataken saja si mehulina, lalu si la ulina kali, melala kal nge genduari bas kita Karo enda uga kalimbubu, uga anak beru. Tapi enda mehamat kalimbubu. Maka si peduaken, melias. Melias ersenina, di ersenina arus metengah. Sangkut ukur minter tersinga. Cukup cakap la payo ola ni. Bas si la tenteng ola mesimet. Persadan arih ola metahat. Bas si kitik ola sempat berubat. Bicara bage kan ersenina dan bu. Man kal kam. Kalau te. Nai bage gundari, si la ulina kala perkataken, si mehulina saja. Sebab bage kakin si la ulina kan kataken, teh keke kari kerina kubang. Keke kero dan keke kubang. Bage ka Karo. Jadi ula si pekeke lebe kubang e. Jadi si tidahken lebe si mehuli. Maka sada nari ka, peteluken falsafah ndai metami. Man anak beru kita metami, mindo ia ola simbaki bas dahinna la ipandangi. Kune salah minter e mbari si la tengteng iajari, dahin lakon ola itanggungi. Enda ka madi metami anak beru, bicara kalimbubu e kap dubenge. Terus, aku melala samput-samputna, lampas kam reh mama, gulang-gulang kal kari sitik bebere nduah, tubuh sitik kari bebere nduah. Cuma orang jam 11 e maka reh, yang persal maka tentu. Am, maka sedih kau ya buka kabul i, ecek-ecek. Ecek-ecek, ini guna kelengi. Ilongkak rangki, disuruh enda. Luah kalimbubu pe gundari enggo ka penipuan. Ya, penipuan iku e ula megelut kalak Karo. Bana enggo mi sewa kami be Japura. Luah kalimbubu ningen. Enggo isewa, uga kam ndai. Enggo melalasa, melalasa. La cukup waktuna kita ncakapken situhuna gelah seh purpur sagenda. Enggo mekelek, enggo mekelek kal gundari. Enggo bages soal ini, tua kusukun. Uga kal nge bebereniku. Enggo bages mamani. Lalai teturiken tuga bagesna. Karo enda pe menambah ge. Pergumulenta i bas perkembangan zaman enda si buena. Enda lebe telu, empat. Rendinta. Rendinta. Edah lubis kegeluhen enda lebe nge kita mere endi. Jenari enta. Ai enda bes kai, adi bes anak i bas berkin. Tandu kalimbubu, baba manuk sangkepi, pangan tadek si kep lima, babana pangan. Lah kenu malem kal ate. Nah, jadi bage me pangan tabeh je sikap mutun di manuk, umbah manuk mbur. Enggo kasih ban kali liturgina. Enggo malem tena situhuna min. Sampai lahirlah ni soal min, enggo me aman. Tapi persoalan sebelumnya lit bekas bes pusuh. Enda luah kami anakku la banci bawa ku rumah. Terus tu. I rumah, lani kabut bannya, acara gelah erlayas kerina, lanai muka jamburah kasih ban, tengah wari, cigir wari, kasih ban kanggo beriman pengantin e, kerina mencedai pusuh, adi tubuh anak dan je kalimbubu babana dawa, babana perembah man kempun e, gundari perembah e pe enggo sambar, enggo kain panjang. Nah, enda kain panjang murah-murah anakku, gelah murah rejeki panjang umur ning kakap, perban tah degil ntah kai. Aturna wisarin teneng gelah cabinken man kempu e, idawaken, idawai, gelah melas dagingna, lampas mbelin lain, lampas sehat. Nge maknana enda lang. Kain panjang katukuri kerina labo wista pe, dan bu wis kalak nge. Maka enggo melala hal si aneh-aneh bas kita. Aneh-aneh lalu enggo berperilaku lain. Jadi, enggo melala sempeken, jadi enggo melala sekan surangkak rakit di pusuh Karo enda dungna. Maka si peteluken, adi enggo ka dalan-dalan kempu enda. Menambahanken kang enda bayang-bayang, gelang, gura, ngadi anak diberu. Reh kam kalimbubu mere. Bage ka. Maka kai ka, adi enggo ka kari umur 17 tahun, adi nai. Reh ka kalimbubu. Kena beka buluh. Kubara beberene anakku enggo kam mbelin. Ikujagi pagi perdalanndu gelah njuah-juah kam, inget pagi kami nina. Bage adi nai, maka di si diberu kam langge-langgena, bereken me langge-langgena. Gundari lah mulai lit sebage. Jadi genduari dung ngawan bereken gelah lit inget-ingeten man bebere. Jadi enda me lanai lit, jadi lanai mama pe akap bebere, enggo mamang atena. Lanai mama, mamang enggo akapna, mamang atena, natap mama atena. Jadi enda me ia sidah gambarenna. Maka kita ise usah salah turah, maka mengket rumah. Nah, jadi dahndu, la banci la si baba kalimbubu e manuk sangkep ke daliken. Maka mak tayang gelah tayang kal pagi tendi, anakku i rumah sehat kal ia kal pagi kerina dan bage nina. Maka babana ka nurung i bulena, nurung cibakut, la cibakut emas. Adi cibakut dan tuan e reh melam. Bage me kari geluh anakku i rumah e, melam pagi pendapatenna, sangap kal ia. Bage ka doa e maka sabinkenna uis ari teneng. Gelah teneng pagi tendindu anakku, nina. Jadi, bage me ia di bas erjabu, kai kakakndu, keperlu rumah tangga, bagi luah adat ndai. Harus ibaba, enda gundari enggo isewa. Maka sanga mukul pe kalimbubu, maba manuk sangkep pe jadi pukulen. Adi lanai ka sehat anak beru e kalimbubu e, maba pangan tabeh, pangan tabeh. Maka adi lanai bo ia sehat kap enggo i bas perdalanen kegeluhen enda, ia i je ibaba me pangan-pangan si ntabeh tunggahi me ciho. Gelah sehat ia pagi, gelah bagi malerna lau si tunggahken e, bagi malerna pagi semukul e, iberkati pagi ia gelah malem atena. Bage ibani tunggahi lo meciho, bereken pangan. Jadi bage me adi nandangi mate tunggahi lo meciho. Tunggahi kerina anakna e kerina pedoran je kerina anakna e tunggahi kena, nina anak beru, anak kalimbubu e tunggahi nandendu e gelah dalanina dalan anakku, nina ka kalimbubu. Je suasana sangat haru kita i je. Em karo enda, maka ada air, ada makanan. Nah, bage ia Karo adi enggo lit si duana, lit lauk malem-malem, lit nakan mamrenken. Enggo aman, terjeng bage kal ngenca. I bas Karo enda, adi nau e di persoalan berlin, madah enggo bage. Galang babi, maka kono koh nari man kalimbubu ma, nina man tue-tue man kalak si nguda e, enggo galang babi, utang, la banci langi gelah babi, maka banci nari dame, adi nai persoalan besar. Ege nai. Undari lah lu jumpa babi panggang saja, kapna enggo dungeh mamana e. Jadi enda me ia, jadi sada ngenca kalimbubu lanai nggalak mate beberena. Lalu kena maneh-maneh morah-morah. Je me ia tadi pengulu pendawan. Pengulu pendawan kam. Puang kalimbubu, kalimbubu e. Taruhken aku kuburna e, maka erdawa e, je terakhir dawa-dawana. Gelah kerina ulana lit sakut-sakut ukur beberena e, itadingken turang e, kai kap dawa-dawana. Ni, tentu ndau tama mayat e ku bas lubang, tedis kalimbubu e, puang kalimbubu e, duru tepi kuburen e, maka nina nini si empat terpuk. Enda enggo reh minik-minikndu, mulih me, maka adi kin bas batu nari buatndu kulan e, salih ku batu. Adi kin bas darat nai buat kam bas lau, salih ku lau. Adi kin kesah nai buat kam bas angin nari, mulih ku angin. Daging nai bas taneh nari, mulih ku taneh. Nina, e maka tendina e, jadi begu si mehuli, ralan ku jabi-jabi juma ajar, ija salah bulan rumambe beringin tumpakna jati, salah bulan. Jenda perayaken jelma Karo Sinangun. Nah, jadi, uga enda situasi uga memperdamaikan kerina e. Maka ka ini nama mene wai memang. Dari kena ada kami sebanyak. Adi nai lit nolken bunga. Jem kita adakan pastoral kematian, duka. Lanai lit si ban, si beneken. Persada duana, gelah pedas, gelah godong. Lalu bage nca. Lanai la bage, kuku. Lah kebatin. Nca bage mulih ku rumah, mandi, mau cakapken kerina, ya cakapken. Kerina begini. Maka mis tak tapi je gua kena juma, kena rumah, kena isi lemari nande, na bapa. Cakapken kerina, itu nari katoringan salah penuh. Enda mina dalam musida, lebe, empat. Maka sana nari kekelengen, limaken kekelengen. Kekelengen kena lupa. Keleng ate. Adi keri page rumah mendem, dan page bas togen legi. Keleng ate senina, keleng ate anak beru, la bias beras bengkusan bereken, tapi page bas lebengen, ini kur-kur, adi turang mindo. Nah, em nai. Maka keleng ate kalimbubu, benih bereken. Dari persoalan e je, mungkin dari soal e, makasih rongkak-rangkik ukuren, antara anak beru, senina, kurang, musuh pengadilen, tek-tek ketang, mana lit si ngaloken mistep. Baru tekan mangan tekan bubunta. Ate, tadi sinai dah lu. Lu kakal pun lai taruhken kalimbubu e, la lit si ngaloken uisna, betah en si liahna jelma, la lit si ngaloken uisna mate ia. Jadi enda nia, gelah musibah. Em lebe ilakoken bicara bage lagu aman dunia. Aman gitu tapi. Enggo pikirken si bande dah terkait deba, gai gelarna sasaran pelayanan bagi si kataken di jenda. Bage me ko kalalap kada di la pusuk si bage seka si leasi maka uak engkap kena. Pendeta-pendeta si muda enda kena paham. Perlu kita rokok, perlu uang. Bagus persoalan enda ukur perpulungen e. Langa kare pilkada. Kena jenda BPKP teluna, teruang ekonomi siapa? Resta pemilihan pertua diakon. Mana si antosen, talu gajah, talu gajah, mana si perkuanan. Enda kam besitik, enda ada kak buka waktu. Iya. Jadi, lima falsafah nggeluh enda ndai jadi potensi, ya. Potensi si mehuli. Ya, jadi, kekelengen ni Tuhan arah pengertin secara budaya, ntah pe pengaturen orang tua-orang tuanta si nai enggo jelas ituriken pendetanta, janah genduari enda, adi ngerana kita kerna perdamen kekelengen ni Tuhan, enda situhuna sangat-sangat melekat kal selaku kita kalak si erkiniteken, ntah pe kita selaku pengikut Kristus. E maka i bas kesempaten enda, i bas ras kekelengenta narasumber si peduaken, e me kekelengenta Pendeta Jawab Mergana, Kabid Marturianta. Mari sigali lebe, kira-kira konsep purpur sage, adi dari sudut pandang marturia, kira-kira uga akapndu, kam, bengkila kami. Ya. Membaca turikenndu. Jojoh banta kerina. Jadi, dari sudut marturia, marturia enda ma kesaksian. Ya. Ncidahken uga kin orat nggeluh selaku kalak si erkiniteken. Jadi, enda lanai lit tawar-menawar. Jadi, makana dahin beritaken Berita Si Meriah enda banci erdalan, si pemenana kal e me adi bas teori penginjilan, ya, panteki lebe persahabatan. Oh, ya. Bangun lebe perkade-kaden. Adina kita kin bas kalak Karo, sebab adi ateta, nu ateta mberitaken Berita Si Meriah, syarat utama dan mutlak adalah membangun persahabatan, Iya, iya. membangun perdamaian. Bage. Jadi, adina ngilas nge ate kalak kita, Payo. ngilas ate kalak kita, balah contohna bas gereja. Iya. Lit me kapndu perjentiken, banci kang jadi. Lit perjentikenta kita pandita enda ras pertodiaken e. Pertodiaken, iya. E maka dah kam kai pe program si ban, adi la nge lit persahabatenta, lo banci erdalan, si mbakina nge kita bas sidang runggu nah, bage. Bage ka pe dikune pertodiaken, la kai erdame ras anggota perpulungen. Kugalah ningen dahi kedahin program-program pelayanan. Khotbah pe kita das mimbar ah dah kam, numpah-numpahi nge bas pusuh nah, bage. Jadi, itu syarat mutlak. Iya. Tegas kal kataken kami. Jadi, e maka, bas marturia enda kesaksianta bangun hubungan yang harmonis. E maka adi sikawitken ku budaya Karo, luar biasa. Adi kami rusur bage kap ning kami man, kami terapken kami man kami, bage pe si rusur isehken kami, tupung lit kita sharing-sharing bage antara pandita, vikaris, bage pendeta, Iya. Si utus ia bage, e nge lebe bekal utama. Panteki lebe hubungen perkade-kaden ras ise saja pe kam jumpa bage. Jadi bangun hubungen perkade-kaden. Entah erkalimbubu kin, Iya. entah pe kita ersenina, sembuyak, entah pe anak beru. Bage. Jadi, alu panteki si e, sebab merandal kal bas kalak Karo enda, adi enggo lit hubungen perkade-kadenta dah kam. Aku, em si kugejapken bage lah. Iya, iya, iya. Bancin nge kari keluarganta e natang-natang kita asangken sada aronta. Iya, iya, iya. Lit kai bage soal bas kita, ia nge si lampas nere. Bage nina Bulang ndai, Pendeta Tan ndai. Filosofi nilai budaya e, e kadi enggo pantek hubungen perkade-kaden ndai, e maka jaga kal gelah ola lit perjentiken. Sebab tupung enggo lit perjentiken, perubaten, jadi i je me, banci ka bagi kata Tan ndai, adi enggo lit menek-menek ukur nembeh ate, adi nina istilahna nai, ngenen pelangkah babina pe enggo ngilas ate bage. Adi lit perubaten, maka syarat mutlak adi dari sudut marturia. Artina, arah perkade-kaden enda secara otomatis mabai kita nggeluh i bas lima falsafah si Bage. turiken Bulang ndai. E, maka si baba pe ku bas dahinta dah kam tanggung jawabta nge kerina meritaken Berita Si Meriah. Oh, payo. Uga gelah temanta pe, alokenna kata Dibata, reh tutus ia ku perpulungen. Iya, iya. Panteki hubungen perkade-kaden. Iya, iya. Jadi memang konsep purpur sagenda sangat-sangat penting dalam rangka memberitaken Berita Si Meriah. Pasti, syarat mutlak. Syarat mutlakna alu membangun lebe hubungen, bage, persahabatan, dah kam lit nge kita erlajar piga-piga arah penginjil-penginjil, iya, zending, iya, sira. Zending. Pantekina nge hubungen perkade-kaden ras anak buluh Hawar. Oh. Babana empat kalak guru Injil i Minahasa nari. Minahasa, iya. Mis kang banna merga kai kalak ndai. Oh, iya, iya, gelah lit pengerakutna. Jadi maka syarat mutlak lit hubungen perdamaian, bage. Berarti arah hubungen e banci sipastiken maka enggo leben kita erdame, jenari maka meritaken Berita Si Meriah. Iya, luar biasa. Menahang ras. Nai pe luar biasa. Bage nge orang-orang tuanta, perberita si meriah si arah lebe. Lawes ia ku sada kuta dah kam. Banna nge lebe je sembuyakna. Bagi kita enda ge ma si ajuk rusur bage. Oh, payo. Kita sadaya enda. So, kita dahin Berita Si Meriah. Si Meriah. Jadi, Berita Si Meriah e salah sada teridah kita perhubungan yang harmonis, lit kade-kadeta bas kuta e, bage. Lanai kita tandang. Oh. Jadi kita lanai kalak tandang reh ku kuta e. Enggo bagian daripada keluargana, bage. Berarti secara tidak langsung ngatakenca, tuhu-tuhu efektif kal konsep purpur sagenda, ya. Luar biasa. Jadi dimulai dari persahabatan, perkade-kaden. Bage. Jenari lebih mengenal kita sada ras si deban, namanya. Ras pe bagenda, purpur sage enda banci erdalan, dah kam ndai pe enggo kataken orang tuanta, si pemenana kelebe anak beru. Iya, iya, payo. Si ngurungguisa uga gelah erdame kalimbubu e atena. Iya. Adi anak beru e pe labo harmonis hubungenna ras si mendamenken ndai, la kap nerimbang tengah. Payo. Anak enda siganjangen teruken denga nge ukurna nina, maka bage. La banci erdalan. Ue, tapi adi idahna kang anak beru e pe, ih, dem kal kap kehamaten man kami kalimbubuna. Sahabat kal ia ngoratken kami. Kepate ia dungna bage. Iya, iya. Mekuah dungna atena ngenen anak beru ndai. Lang temanna rubat ndai, ngilas denga nge atena. Oh. Tapi erkite-kiteken kita idahna, enggo berkorban, enggo berkorban, kepate ia ngidah kita. Sitadingken jumanta peran, Iya, iya. guna njumpai ia, jadi sahabat kai bas dahin-dahinta, uga gelah erlayas. Guna kiniulin kami engka pe bage. Jadi ngukur-ngukuri pengorbanenta ndai, ibage-bage me, ah, nina, surutina ukurna, ya, bage. Artina secara pengalaman ntah lit bas kam, kila, karena efektivitas penginjilan, ntah pe lit, ntah lit si mere kesaksin, ntah pandita, detasar selaku kam Kabid Marturia i bas moderamenta, seberapa jauh konsep perdamen e banci menunjang efektivitas ntah pe keberhasilan dalam penginjilan bage? Ntah lit pengalaman-pengalaman. Iya. Umumna bage nge ia, ercerita, ersaksi. Pantekina hubungan perkade-kaden. Iya. Ma bage, iya, pantekina hubungan perkade-kaden, bannalah orat tuturna. Tempatken kita ku sada kuta. Iya. Ntah reh kita ku sada kuta. E maka ertutur kita, si banna orat tutur. Ntah enggo banci je kita sebagai anakna, iya, iya, ntah beberena. E dungna kari dah kam, dahinta pe, ertina kai kin sura-surata, bas kalak Karo bage kap. Dahin e, adi enggo lit je sangkep geluhta, dahinta ras. Oh, enggo ras sangkep geluh, enggo ras kap. Nah, ue, e maka terem nge bage, aku sendiri pe kualami nge. Ah, iya, iya. Dekah aku bage i Muntiah. Iya. Ngelai, kenca enggo lit sangkep geluh ndai bage dah kam. Kai-kai kenca kita perlu, langa lit sepeda motor. Iya. Enda legi nina, wah, bani, iya, iya, sampatina. Sebab adina ku runggun singetken, si timai sidang runggun berikut nina. Oh, bayo, sekali bayo. Kita perlu. Bayo. Oh, iya, iya. Enda kata wari saja kam perlu, baba nina. Deba dah kam luar biasa ka pe, sangkep geluh ndai bage maksudku. Adina mericuh kam nuan-nuan, lit je jumata, oh, je kam nuan-nuan, nina bage. Jadi ate kami ngatakenca, natang-natang. Iya, iya, iya. Nge umumna. Artina dalam rangka efektivitas ndai, kade-kadeta ndai si enggo ibahan kita ndai si natang-natang, janah ia ka si jadi orang pertama si Payo. Ndahiken kerina dahinta, nampati natang-natang kita, bage. Jadi uga gelah seh sura-sura. Jadi bagenda, e kap nina, dahin e enggo dahinta ras, gelah ola kal kemalun bebereku enda, anakku enda, tah seninaku enda, tena, ikut ia natang-natang sebagai, iya, iya, ersinget kam, kai perlu nina. Adi e ka tabehna ka di bas sangkep geluh enda, mejile kal hubungenta, la lit perjentiken. Adina keperlun-keperlun si sementara lanai bo perlu man baban. Runggu kita lebe ah, nina. Oh, payo. Gereja dah kam kita perbalit aturan, aturan kai bage, persidangan, bas sidang runggunta berikut kari sicakapken, nina, bage. Adi ras kade-kade ndai lapor, cepat. Oke. Jadi memang harus ka tetap sijaga perdamen, itu alu mutlak. Membangun persahabatan, ntah pe perkade-kaden i bas sada daerah. Mutlak. Dalam rangka efektivitas penginjilan. Bage, sebab si idah kita gundari bas perpulungen enda. Aku bage-bage enda kap rukur. Mbarenda sanga tahun 2010, iya, rencana gerejanta, tambahi 100% asa genduari pandita enda ntah reh teremna nge kari kalak ku gereja. Iya, iya. Oke, ternyata la. Enggo naik 100%. Gar-gari ka tole, arah Litbang bage pe kinata, kepeken upaya purpur sage perpulungen ndai, megati kal si abaiken. Megati. Jadi, enggo tangkas kal man banta, lit je la siperiahen. Payo. Tapi la siupayaken bage. La siupayaken. Iya. Padahal kata kunci ya. Kata kunci, ya, adi pinakit ndai kin, banci kataken sumber pinakit e. Oh. La sitambari. E maka man tambar gia kita gedang-gedang nuari, pinakit la malem-malem. La malem-malem. Oh, dah kam adi dokter bage, bas ia nambari, bas ia nambari, diagnosana lebe. Iya, iya. Nah, ora tidak, uga gejala-gejala. Berena lebe dosis rendah. La terakap. Bila perlu, mis general check up. Oh, cek darah kai, oh, kerina. Payo. Kita enggo sidah. Uga makana perumah si enda pulung, si anu la reh. La reh, payo. Tangkas kal nge. Dah kam lit nge pernah pengalaman bage dah kam. Reh aku ku PJJ. Sebelah rumah e kal anggota jemaat ka. Iya, iya, iya. Mari pulung ndai PJJ, ningku. Weh. Naka bangku. Iya, iya, iya. Kai lit si sakit ningku. Lang nina bage. E maka kuterusken ku rumah ingan pulung ndai. Seh dung, la reh. La lit si sakit, bersyukurku. E maka pagi dia kudahi. E maka la kam rebih pulung ndai, kai soal ningku. Reh ndeharana, "Lang ka pandita e," nina. "Kai kin si la kuangka," ningku. La kami siperkuanen nina, bage. Jadi, Iya, iya. Maka maksudku, megermet kita si enda, mari kita cari, sitambarilah pinakit si tuhu-tuhu si sumber nari. Oh, jadi 2025 enda, e me sura-suranta, gelah, ya, perjentiken-perjentiken e lit nge rusur, perjentiken-perjentiken. Jadi, banci Berita Si Meriah enda berkembang, dikune lit perdamen i bas perpulungen e. Artina, bagi kata pendetanta Ginting mergana ndai, adi nai, adi idah je la siperkuanen, harus mis dungi. Bage, e kap maka ningku, kenca tambah tim untuk memperdamaikan, tim budaya me nggelit. Payo. Sangkep nggeluhna. E kap nduras kita. Lit umpamana kalak erjentik je. Ras anak beruna ndai, sijumpai. Sijumpai. Kita terlibat selaku gereja, memang bage. Payo. Terus teremna kak tim gelarna. Iya, iya. Teremna. Sijumpai mis anak beruna ndai. Aku kuidah enda enggo dekah e. Adi lanai cakapken tah enggo kap na kari biasa, ninta. Payo. E maka uga akapndu. Ya, ras kita njumpaisa. Iya, iya, iya. Tah banci nge enda si, ya, lakoken purpur sage, ninta. Turuh-turuhi lebe. Turuh-turuhi ka si be. Memang berproses nge enda. Menurut teori konflik gia me bage, perdamaian itu bisa tercipta, terjadi jikalau ada niat untuk berdamai. Betul, betul. Si ben peturaken. Iya, iya. Bage. Tapi dina, bagi ningku ndai, ngiles denga kal atena teman erjentik ndai. Tapi banci natap-natap kita, enggo turah mekuah atena. Betul, betul. Aku nari nge enda si kataken kalak kari mekeng enda, atena. So, di kaki jelma enda memang, langa pe formalin enggo mekeng. Oh, mekeng. Payo, payo, kira. Nah, jadi, ya, terbeluh ka kita, di memang kilang yang nggit, si deban ka, si dahi. Iya. Tek kita, kita enda di nada istilah Rasul Paulus, aku nuanca, Apolos niramca. Niramca, wah. Si suan, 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 gelah maba dame, gelah dame, dame. Si siram ka, gelah nanggi dia. Soal peturah sakari Dibata. So banci bagenda dah kam, labo kuasanta e. Aku bage nge cara kurukur. Si penting enggo kuupayaken. Iya, iya. Enggo kuupayaken bage. Adi lit kalak si erjentik, guna ncakapkenca. Sok banci kari Dibata dah kam, banna ia nipi-nipi sanga tuduh e. Ayak-ayak kalak, ia takili kalak. Reh imbangna rubat e nampatisa. Nampatisa, aku takil nah nina. Banci mpeturah besi ia. Keleng kal ate temanku ndai aku. Jadi, maka reh ia jumpai kita. Iya, iya. Pernah lit bage pengalamanku. Oh, iya, iya, iya. Ku ngadiken cakapkenca, damaiken ndai dage kami nina. Oh, reh ia. Bage, reh ia. Artina, peran Dibata pe tuh luar biasa. Si mbelinna. Saja ula sitadingken min dahinta. Jadi ateku ndai ngatakenca, iya. Ndai dah kam bulang ndai ngatakenca, ras budaya, kam barenda, bagi denga ka kin pengangkan. Maka manusia enda mate, tendina jadi begu. Iya. Maka guna mperdamaiken kalak si nggeluh, dilo si enggo mate. Oh. Roh. Rumah begu nina ndai, iya. Ateku ngatakenca, roh e pe tetap mesti tenahken. Tapi lanai tendi kalak si mate ndai, Kesah Si Badia, iya, bage. Iya. Si erdahin. Iya. Pas bagi ajar-ajar. Langa ia bengketi Kesah Si Badia dah kam, percikcik kerina, percikcik, sada ayo, pelapan. Tapi kenca enggo bengket Kesah Si Badia, ndarat ia kerina, maksudku. Iya, iya. Roh ndai tetap. Betul. Peranan Dibata i je guna mpeturah perdamen ndai, enggo banci. Maka dikune la Kesah Si Badia si erbanca ia erdame, erkiteken kita ndai ningku, langa bukuh. Pas ka ndai bagi kata renungenndu, langa enggo ia dame, tapi langa sejahtera. Oh, langa sejahtera. Ue, adi erkite-kiteken ngidah kita maka nggit ia erdame. Latih nari ngakak anak berute ueken. Latih nari ngakak beberete ueken nina. Memang dame ia, tapi langa sejahtera. Iya, iya, iya. Tapi adi enggo Kesah Si Badia je erdahin, enggo dame sejahtera. Sejahtera bas ia. Iya, luar biasa kekelengen ni Tuhan i bas podcast i bas berngi enda. Uga efektivitas purpur sagenda tuhu-tuhu sangat-sangat berdampak kal ras upaya penginjilen si ilakoken i tengah-tengah gerejanta GBKP. Seh maka bagi nina Kabid Marturianta pe ndai, ibenaken alu mbangun perkade-kaden, menciptakan perdamen, seh maka alu bage kekelengen ni Tuhan, tuhu-tuhu proses penginjilen e pe banci luar biasa perkembangenna, erkite-kiteken, enggo me kari ka banci kita meriah ras ise pe, i bas ingan-inganta melayani ntah pe nuriken kerna Berita Si Meriah enda. E maka, malem dingen meriah ukurta kekelengen ni Tuhan, janah i bas kesempatan enda pe enggo ka nterem kekelengenta si ikut muat bagin i bas podcasta i bas berngi enda, isapa kami kam piga-piga kekelengen ni Tuhan i bas kesempatan enda, kekelengen kami, kam Ella Teresia, Agnes Valentina Sitepu, Erna Ginting, Jeffrey Menco-Menco, Lukas Sebayang, Tessa Munte i Lampung Tengah nari. Luar biasa Lampung Tengah. Sumarni Ginting, bage pe ras Octavianus. Enda Buluh Naman, Buluh Naman, Buluh Naman, ya, iya. Buluh Naman. Enda bapa kami enda, Tarigan mergana enda. Oke. Luar biasa, Johnson Ginting Manik, Cililiten. Selamat datang, selamat bergabung man bandu kekelengen kami Cililiten nari, Raya Karo Breiting, Gabriel Sembiring, Ridwanto Damanik, Agustina Surbakti, i Parimbalang nari. Ya. Ya, Parimbalang. Putra Jaya Ginting, bage pe Resada Ginting, Carolina Purba. Oh, enda muridndu aku, Pak, nina ndai, man Bulang ndai. Oh, enda Bulang, Pendeta Kam Ginting dosenku mergana. Nina. Dosen, anak muridndu, mbarenda Bulang. Iya. Carolina Purba, i STT Abdi Sabda nina. Janah aku pe enggo nandangi pensiun nina, berarti luar biasa pengalaman Bulang i bas ngajar. Enda Runggun Marelan nari, Minar Ginting, selamat bergabung, Aprilina Vina, Rahmuli, Binjai Langkat nari, kakak kami, Pendeta Masada Sinukaban, abang kami, luar biasa, Ermina Ginting, i bas kam kerina enggo banci ikut mat bagin, kekelengen kami. Pendeta Muhammad Wijaya Tarigan. Muhammad Wijaya Tarigan, bapak kami, Pendeta Muhammad Wijaya Tarigan, Sadrah Tarigan, Efrata Sari. Mama ka nge, kam erbulang man bana Usman Tarigan i Singanari. Oh, bulang kami, Usman Tarigan. Ras kerina, Nana Tarigan, Kristina Ginting, ras si enggo bergabung, tuhu luar biasa i bas kesempatan enda. Ya. Janah kekelengen ni Tuhan i bas kesempatan enda pe, la kami lupa ngataken bujur man bandu kekelengen kami si enggo tuhu-tuhu mereken diri, mereken penampat i bas terselenggarana podcast enda. Ibelasken kami gelarndu kam kekelengen kami, Pertua Alfredi Ginting, Bapa Almiko Ginting i GBKP kilometer 4, ntah pe i bas percetakan Prima Jaya, bage pe ras Pertua Bapa Harfan Sinurat, enda GBKP Perumnas Simalingkar, tukang emas ras berlian sue arih, Jalan Pasar Pringgan, Medan, pengusaha Panglong Semangat Baru, Jalan Besar Biru-Biru, na ras Insinyur Julianus Ginting Suka. Bujur man bandu kekelengen kami, bage pe ras pelayanan duka, peti jenazah ras mobil ambulans. Alamatna Medan, Bandar Baru, Berastagi. E me kekelengen kami Wage Ginting Manik, bage pe ras kekelengen kami Adrianus Barus, Panglong Barus, alat-alat bangunan i Jalan Karet Raya, Perumnas Simalingkar Medan. Tuhan si masu-masu, i bas kam enggo ikut muat bagin, mereken si lit i bas kam guna nampati perdalinen podcast enda. Tuhan si ersemulih nandangi kam. E maka kekelengen ni Tuhan, si lanjut me enda ku sesi si peduaken i bas podcasta berngi enda, kenca enggo sibegi ndai uga pengertin kerna purpur sage arah kekelengenta, pendetanta Ginting mergana, i bas pengertin si nai ntah pe secara budaya, bage pe enggo ka sidatken pengertin dari sudut pandang marturia arah kesaksin. E maka genduari man bandu, orang tua kami, bapa kami Pendeta Ginting mergana, kira-kira i bas paksa genduari enda, amin gia ndai enggo lit kam terbelah sitik-sitik, i bas paksa genduari enda, uga nge pengakapndu kerna pemaknan ras pemaken konsep purpur sage enda i bas jaman si genduari enda, Pa? Enda bereken kami kesempaten guna banci berekenndu masuken man kami. Bujur. Jadi bagenda, artina labo cukup enda bas podcast enda saja. So enda hal penting kal situhuna i tengah-tengah peperlungenta. So enggo melala sa enda luka pusuh e, i bas sangkep nggeluh, kalimbubu, anak beru, kerina. Jadi, bas enda lalu sidah, kami iundang ku Hotel JW Marriott, je iundang Mahkamah Agung kami lit kalak kami, si teh kami, si akapna kami meteh adat Karo. Kai akapndu nina, uga nge siban nina. Sebab si ngadu, tapi kalak Karo si nterem erpekara kumah-kamah agama. Enda kerina soal tading-tadingen. Jadi enda kepeken ndai enggo kusingetken maka pusuh, ntah apai gia, ntah anak beru, ntah biasana enda anak beru nge si ngadu, adukenlah turang me, erkiteken la iakapna adil. Jadi seh ku beberena, seh ku sangkep nggeluhna. Jadi persoalan e pe bagi kata Pendeta Calvin ndai ka nge, arah ka nge, ya, persoalan e pe. Sangkep nggeluh arah pe sada kari, enda ka pe bage, jadi enggo mbuesa sangkep nggeluh enda soal. Jadi uga nge ndai bani, maka bage kal buena kena persoalan. Jadi memang enda sieteh enda kenyataan gundari. Maka pengadilan ah pe enggo melala, tapi uga kita, ndai enggo kusingetken, uga pandita, adi lawes temanta erpekara, kai si ban? Ndai enggo kuban contohna, pandita si nai bage, lebe rumahna suan nang Pinang Sorega, angkat nang si kai si ban hakim ke pengadilan. Jadi kita kai guna si ban teku, maka enda banci mehuli. Melala nge enda sidah, labo adem kal hubungen e. Ertoto kap sampai pusuh ke mere persembahen kita, mau bage nina bas pustaka, adi berekenndu persembahen, adi lit denga tak-takndu langa dua. Tadi maka endeskenndu persembahen nina, ugai, kuakap kita pe real nge, real nge. Jadi dalam kaitan si enda bagenda. Enda enggo sangana ibangun enda gereja GBKP Bukit. Maka rumah adat bage me iban. Jadi jadah enggo iatur kerina. Seh kari maka soal erdan e pe enggo berupa budaya kerina. Maka keliling e ibangun me enda ate jambur. Lit jambur Ginting, lit jambur Tarigan, jambur maka si lima lah kerina. Maka adi ku gereja ia, je me ia kerina pulung, lebe Ginting mergana dahina jamburna, cakap pe je sangkep nanggeroh, Tarigan pe bage ras terusna kerina. Jadi kai maka bage ban enda, usur labo enggo sicakapken e lako kap singet kal si maka Bait Allah Israel pe ada 12 kuil di samping, di keliling Bait Allah. Adi maksudna 12 ndai, lit Israel 12 mergana. Jadi masing-masing merga berdamailah di kuilnya. Em gundari enggo kubahan i bukit, tapi langa dung. Jadi bage me ate pagi, gelah je me adi bicara ban gia kapndu jambur kitik-kitik sekitar gereja, lima je ban pulung-pulung. Tanjung Barus enggo ban sada, sada denga. Memang mahal ka ia. Tapi bage me ia kuidah, gelah banci nandangi sok kalak pergereja enda pe nanggu. Melala labo sada ukurna. Toto pe ia dahnu, si ertoto dah sah kai ingetna salahna, kemalinna kah, nyetenang. Jadi, endalah menyenangkan hati Tuhan pe. Maka Tuhan adi mere persembahen kam. Adi lit soal tading, lebe, pada bulan lebe persembah. Kata dame ndai si, kukusage. Jadi gua kita lah sidah. Aku kitik solah, tapi aku kusage. Damaikan hati dulu. Uga dan damaikan selen bagenda. Suruhlah, artinya si banlah tim ope sinode pe banci kuakap kataken man pendeta. Siban gambar-gambaren lebe gelah e kari kenangen bas ketua parturian tena. Bage piga-piga kita siban gelah e kenangen bagi untuk jemaat, bagaimana kita berdamai. Di antara pendeta pe nggeluh kami, tetap 2 minggu kari enggo kam man sitik, lalu sanga kami, ya dah. Mate pe lang si dahin, ya, jadi, enda me ia, guam kak pun ateku, pun kak, jadi kita harus melihat se, jadi, ulanai ersolelah holi-holi, kita enggo ergalangna kerina enda, ula ergalangna ka soleh. Politik lah, soal kai lah. Jadi, enda tah lit ban pengalayan si pulung kita, cakap kita je, artina adi la lit sen moderamen, sen ta saja, setukur nakanna kita, bagi kap kalak e, si baba nakanna, adi ate, erkeleng ate, permunte pe reh ia, babana nakanna munte nari, bagi dage. Tukal si sen kata aku, me, melalang kai pe ban munte ah, tangerken aja burung tangas-tangas e babana. Beri, kan, ukur perdamen, iya, iya. Hal kecil, tapi menyenangkan hati. Aku dah bagian si kuban, lit kalak rubat, kayak kan kuban. Ningku man sekalak jelma, "Oh, senina kai aku negeri, cok kalau aku man ini jodoh, je alamatna nomor ku jam 3, kita jam 10." Seimbang nande ka pe, bagi ka kataken. Aku ni cok kalau jam 10 kerja terima dia, banci. Aku je lampas jam 9.30, aku je, reh si ndai, sada, tunggu dia. Reh ka si ndai, usang kan. Mari, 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 cocok kali. Reh kakam tujuh, metengahken dunia. Reh kena dame. So pangan, makanan, perdamaian itu harus ada makanan dan minuman. Maka kimbang lu cuma babah-babah saja. Maka kalau Karo nai, babana pangan, sangkep di manuke. Babana, bicara lali, lari gereja jelma. Banci kap pandite. Manuk 100.000 ngenca, ban dua manuk sangkep. Dahi rumah pan ke bibi. Terus mengkilena kam. Gelah kami nak guru gereja ni gelah. Kesuruhan ndai kalau kita pagi jumpa. Enda dame kam. Ma, bagai nari itu banci. Imbang ndai si leboh. Mengorasi je, ya, ijang ini nak beruntung, lah ka pas nak beruntung kira je kita ka. Dari segi budaya. Budaya enda lah dulu, lah si pake. Lalap kita si pake. Kita pai pe kalak si pake. Kesah Si Badia pe la pake. Kesah Tendi si nai pe la pake kan. Iya. Nai degu pe la jago. Arah Guru Belin. Iya. Guru Belin nai kan bikin. Dia tahu tekanan suara 40 macam. Maka hari-hari yang gua sora bapa nandai na. Pas kal bagi sora nandai-nandai, sora bapa nandai ya. Ih, nerkuh ya, robah kal aku, nandai ku robah kal aku. Lana, ikal aku sora saking kuah ni. Oke, bagi. Jago, gua lagi pagi jam seperti itu. Dage, kuakap perlu pelajari. Ula kari melalang enda mengkari pandita te pastoral counseling, master pastoral counseling. Ujah babaina te. Kai kini babaina? Aku patah ni, kai ni bagi kene konsep-konsep kene kerina kena master pastoral. Perpulungen le tambah musuh sir soal desa kita kamu soal. Pindo ina kakap du beasiswa kujah kujena lah jelas, kalau istitikan dukor. Jadi, enda kita ka pe lit bage ateku, bas kita nekolah kene maka. Aku yang pemindo, gelah min, sibanlah kenangan. Iya. Si dilo kerina master-master pastoral, si enggo tamat kerina, si dilo cakap kita. Mau bagaimana kita buat? Ya, dalam sitik kuakap. Iya, janah sada nari, Pak. Ya. Rikutken budaya Karo. Kai nge kira-kira akibatna adi la kita nggit purpur sage? Ntah lit akibatna bage i bas pengerti budaya? Akibatna bage. Mate ia pagi, ia ku taneh kesawangen. Jadi, belas kal je la lit kai pe je tu. Oi, oi, oi. Lit je manuk si gurda-gurdi pitu takalna, ayak-ayakna ku jenda. Akibatna adi nai. Hari ndai, ku jabi-jabi juma aja salah bulan rumah, meli beringin pana jati. Malem ate teruh beringin ndai lit je pelangkahna gading, ingan gerase-gerase cigerua di urat jabi-jabi ndai, ingan jemolah-jemole danak-danak e langge ngira nde bapana. Si la erdame, jo. Iya, iya. Si nadi nai, maka iusahaken kal perdamaian. Kok biar jelma enda rasa, maka matena pe terpaksa je kalimbubu, oh, jadi pengulu pendawan, gundari ise pengulu pendawan pintek bo. Pandita, pandita. Pertua diaken kiri kanan nai, kam kuburkenta, gua keri itu dikuburken. Tapi keri, ya, itu keri kelas. Iya, itu iya. Kan. Ada tele perlu ngajari, ya, baca saksi. Permen, lagi dibagi bapan due, dan naik ku gereja-gereja pe, persoal KKP na kau gana, hari ini kami permen ku damai kalak ham, kinali bapan due ini, lit ka nge gunana. Lah ka kamu sidik lupe protokol adat e, siajari, ya, bagi kata ketua martulian tu bersaksi dia tanpa bayar. Iya, iya. Menggelarmu sus pikiri, menggelarmu sus diterserah. Lah jelas pe bana. Protokol adat ninto. Berani ya, ngerana nana men kalimbubu nai, kalimbubu. Iya. Lah kai banci beling, aku lah protokol adat. Bagi mesengku ba. Jadi, je maka ngerana. Ah, nani kal kuangkat pintu gua ngaring. Aku anak beru pandita ka, soal kakam, ya, aku yang ini pin ku ka, bagai ningku. Jadi, adat saksian, gua kena korban, enda cakapken kemudian, ula cakapken soal sen, soal sen, lalu cakapken ras bendahara aku mali sen, lau so, mamang kate ku bagi boi nge duit japa pe, nah, modern lah duitnya, ya, lang ya, nipu. Nah, jadi, pemakai dage, modern pe kan. Punya uang. Ise nari dage punya uang. Nah, iya, iya, iya. Enam situ. Iya, iya, iya. Bujur melala, Pak, i bas masuken ras pengertin, pemaknan si enggo isehkenndu secara budaya. Janah i bas mulihi ka man bandu, kam, ya, mengkila kami, Pendeta, ya, Jawab mergana. Kaitenna ras temanta i bas 2025 enda, ndai pe enggo lit singgungndu sitik, dewasa menerima perbedaan. Kai kaitenna konsep purpur sagenda ras temanta enda? Ya. Jadi, megati, aku menarik kal kuakap kata-kata Bandar Ismail, iya, i bas tulisenna buku Selamat Ribut Rukun. Iya, Selamat Ribut Rukun. Melala je renungen-renungen kerna perjabun. Iya. Jadi nina jah ndai, alu dua pertanyaan, jawaban yang sama, tapi dalam kasus yang berbeda. Iya. Nina bagenda, "Mengapa mereka menikah?" nina. Karena berbeda. Iya. Payo kal kuakap ndai. Jadi alasannya sangat benar. Erjabu dilaki ras diberu, e maka banci perjabun. Karena berbeda, ada laki-laki, ada perempuan. Erjabu. Jadi perbedaan itu bisa menimbulkan rasa simpati, rasa suka, rasa cinta, iya, dan ingin memiliki. Memiliki. Nah, jadi itu adalah potensi perbedaan itu adalah sebuah keindahan, sebuah kekayaan. Tapi lanjut kenaka, mengapa mereka berbeda? Mengapa mereka bercerai? Karena berbeda. Berbeda. Jawabannya pe sama. Mbue kal bage. Rubat dia. Iya. Jadi kepeken, gerejanta ngidah, perbedaan itu adalah sebuah keniscayaan. Bage kin enggo, iya, tangtangna nari pe Dibata njadiken doni enda ras kerina isina berbeda. Tapi uga je sikap gereja, mulihi ka aku kesaksian enda ya. Iya. Uga je sikap gereja dewasa. Dewasa. Jadi kita ngerana kerna dewasa, labo ngerana kerna tingkat umur, tapi kematangan berpikir. Berpikir, iya. Jadi bahasa Junanina dewasa enda, telios, telion. Telion. Kematangan berpikir, matang berpikir bage. Jadi, bas kuan-kuan kalak Karo, nina bagenda. Mal begati bage, kalak erjentik. Iya. Nina, talu si rukur. Betul. Talu si rukur, nina. Jadi, Kalak si rukur enda me si ikataken dewasa. Dewasa. Jadi, ia rukur, bagi nina pada tua-tuanta, siksik lebe maka itindes, ukuri lebe maka belasken. Jadi, kalak dewasa, dia memiliki kemampuan kritis, analisa, ukurina lebe. Ukurina. Kai ndia si kubelasken e? Baba kecedan nge man bana, ntah baba perubaten, ntah baba perdamen. Iya. Adi iakapna e efekna negatif, surut ia. La belaskenna. Iya. Kalak dewasa, jadi talu si rukur nina. Tapi adina kalak si langa dewasa, bagi anak, kai pe mbusina. Oh, iya. Mbusina saja terus. Mbusina la ukurina efekna bage. Endam. Jadi, lit perjentiken ndai, ndai pe enggo ersinget ndai bulang Pendeta SK. Latar belakang sasaran enda, 2024 enggo sibentasi Pilpres dan Pileg. Iya. Banci kita je berbeda pilihan. Pilihan. Bage pe lanjutken ka aku pemilihan pertua diaken. Banci kita je berbeda pilihan. Pemilihan BPMR. Enca baru denga ka kal kita mentasi pilkada ras. Banci ka kita beda pilihan. Geseken-geseken si e banci erbanca turah perjentiken. Perjentiken. Jadi, si mehulina kal, e me sijaga gelah ola lit perjentiken. Iya. Nah, sijaga gelah ola lit perjentiken. Tapi adi enggo lit, ula ka kita kem sidungilah. Iya. E maka i bas bagin Badan Pengembangan, apa, Biro Penggalian Pelestarian Pengembangan Budaya, iya. So enda programna ka e, si bengket sekalenda ku podcast enda, iya, arah BP3B Museum, Museum, ya. Ngangkatken tema enda purpur sage nilai-nilai filosofi budaya Karo si cukup mehuli siakap, siadopsi i bas ngelakoken sasaran pelayanan dewasa menerima perbedaan. Jadi, i bas berbeda e, rentan kal kita banci konflik. Tapi mari kita melihat dewasa kita ngalokenca, kai ninta, "Aku perlu kam," ninta ban kalak. Oh. Bage, "Aku perlu kam," ninta. Jadi, labo kerinana kita ngasup ngelakokenca, tapi perbedaan-perbedaan e me kebayaken Dibata, man banta sekalak-sekalak enggo ibereken Dibata pemere si pelain-lain. Iya. Jadi, sitetapkenlah bas ukurta. Aku perlu kam. Ras bagenda, perukurenta min, rugi kal adi kune lit imbangta rubat. Iya. Contoh sederhanana dah kam. Teman sada kesain. Iya. Teman sada kesain, tetanggata. Adi kune rubat ita. Ndehereng kita dah kam, adi meriah kita ras, misi ayakina. Ayakina, ndehereng kita bage. Ih, enda lit tambar ndeh. Enda lit sembur, enda lit buah sinuan-sinuan, enda lebe panken, pertolongan pertama e mis reh. Mis reh. Mis reh. Tapi adi kune lit erjentik kita, ndehereng kita. Nah, ndeh, andeh, andeh, ninta. Gengken nina kam ras mana si jah nari, bage. Gengken ka. Adi bage, banci denga nge siabaiken. Mateken bahandu nina bage. Rugi kal, iya, bage, iya, rugi kal. Jadi, gelah kita ngidah indahnya perbedaan, karena perbedaan itu kita bisa saling melengkapi. Saling melengkapi. Iya. Ya, jadi, kira-kira saran ntah pe arahenndu selaku kam Kabid Marturia lah, si bagi katandu ndai bahwa B3B Museum, iya, si BP3B Museum ngusulken si enda, bagian dari birondu. Bage, bage. Jadi kira-kira sehubungan ras konsep purpur sage enda, kai kira-kira arahenndu man kerina warga gerejanta, tapi masyarakat, bahkan mungkin bagi kata bulang pendeta SK ndai, man pandita-pandita pe ntah lit nge saran ntah pe arahenndu kerna si enda. Payo. Silakan, Kilang. Jadi si perlebe, em realita, yakinata, iya, soal perbedaan ndai kita. Warga GBKP pe genduari kolak kai pe lit. Lit, payo. Sukuna maksudku, bangsana. Iya. Bahkan aku pernah lit anggota jemaatta, ya, bangsa perbandar jabu ya ras kalak Karo. Iya. Kalak Nigeria. Oh, iya. Jadi, pe lit bage. Enggo terbuka kal kita. Iya, iya, iya. Sangat terbuka. Panditata pe genduari suku kai pe enggo lit. Oh, la kalak Karo ngenca. La kalak Karo ngenca. Ambon nari, Papua nari. Iya. Wah, luar biasa lah. Bage pe Pikaris ras Detaser. Detaser. Jadi kai ngatakenca GBKP, bas si e terbuka, dewasa. Dewasa dalam hal. Bage. E maka saran, si pemena lebe man banta si, ya banci kataken serayan-serayan, pandita, pertua diaken, pikaris, detaser. Jadilah kita juru damai. Enda, jadilah kita juru damai, panteki persahabatan, perkade-kaden, ras kerina gelah banci kita nehken Berita Si Meriah, jenari dikune kita pe meriah ras kerina kalak. Tek teman ndai dikune kita jadi juru damena. Tek ia. Jenari i bas 2025 enda mari ula kita kem sidungi. Sicakapkenlah, siperdamekenlah, dikune lit sedekah enda perjentiken-perjentiken. Sebab menghambat kemajuan gereja dikune perpulungen e pe la datkenna dame i bas gereja. Bage. La datkenna. Jadi, enda e maka saran tole nari guna erban program. Iya, iya. Guna erban program. Dikune lit kenca pembinaan-pembinaan ntah pe seminar-seminar, iakap kami perlu kal bentuk tim rekonsiliasi bas runggunta. Oh, tim rekonsiliasi. Sebab enda ieksekusi kerinana bas runggun. Betul. Bas runggun. Jadi, ma la kap mungkin kam sebagai ketua klasis reh ndameken ku sektor. Bage. Kami moderamen reh. Iya, iya. Piga nge terdahi kita. Payo. E maka arapenta, bentuklah tim rekonsiliasi. E maka tim rekonsiliasi enda ilatih alu teori-teori manajemen konflik. Iya. Ilatih, iperlengkapi. Ibina, ya. Ibina, iperlengkapi. Masuk pe kari enda ndai teori-teori purpur sage bas kalak Karo ndai. Oh. Potensi kai, bagi kai si nituriken bulang ndai. Iperlengkapi ia. Jadi, adi enggo lit je tim rekonsiliasi, setahun enda gia kak dung si ban si lengkapi tim ndai, terus nge keda kari banci berfungsi. Nah, sebab sekalenda pondasina kam umpamana si bentuk. Oh, si bentuk, ya. Maka bas proses waktu kari, puji Tuhan, adina bas tahun enda pe enggo banci ia erdahin. Erdahin, mulai. Tim rekonsiliasi ndai, tim purpur sage, bagelah maksudta, tim. Iya, iya. Nah, iperlengkapi tim enda. Jenari, ma semal kal sektor-sektor, ntah kategorial, erban kaos, sablon-sablon. Iya, iya. Balah je kata-katana si maba perdamaian. Oh. Aku perlu kam. Iya, iya. Lah, ula balikken. Ya. Oh, ula balikken. Kam perlu aku. Oh, iya, iya, iya. Aku perlu kam. Aku perlu kam. Oh, aku baba dame. Ntah pe terakap kal kam je. Oh. Kata-kata apa si erbahanca kalak behaga. Iya, iya, iya. Enda nge kawitenna ku sasaran pelayanan 2024 pe, berkarya dan berguna untuk orang lain. Alu kata kunci, berkarya dan berguna untuk orang lain ndai, sibahan kalak si deban erdolat, sibahan kalak si deban gelah erguna, sibahan kalak si deban maka behaga ia. Iya, iya. Ipehagalah ia. Aku perlu kam, cocok kam rasa. Iya. Aku perlu kam. Bage. Iya, iya. Nah, perlu kal aku penampatndu. Bage, banlah kalak maka lit gunana. Sebab kita enda, adi nina Rasul Paulus, desken sada kula melala ringring. Ringring, iya. Jadi memperbage-bage talenta, talenta pemere ndai. Si banci melengkapi. Bage, saling melengkapi, ya, bage. Jadi, gelah kuh gegehta, jem kita bersinergi, iya, iya. Sampat-sampaten. Jadi, enda dem saran bas program-program pe, adi siban kaosta umpamana, retreat kita ntah kebaktin padang kuja-kuja e kira sipake. Oh. Nah, aku perlu kam, seh kal ergana kam, umpamana, ntah pe aku aro Dibata si maba dame, dame, umpamana. Mela rubat. Oh, iya, iya, bage-bage, iya, iya, kata-kata si bage. Si banci jadi penyemangat bagi kalak si deban. Iya. Ya, luar biasa i bas kesempatan enda. Kekelengen ni Tuhan, malem dingen meriah ukurta i bas tuhu-tuhu enggo sialoken tambahan pemeteh, khususna kerna temanta i bas berngi enda purpur sage, konsep perdamen i bas kalak Karo. Janah luar biasa kal arah segi budaya, enggo me ndai sitik buena sigali, janah potensi arah lima palsapah pe enggo sidatken arah pendetanta, Pendeta S.K. Ginting, bage pe si berkawiten ras pelayanenta, selaku kita perberita si meriah dari sudut pandang marturia si babai kawit marturianta. E maka sope langa situtup kekelengen ni Tuhan, piga-piga hal ka si isapa kami bas kesempatan enda, kam si enggo ikut bergabung, Mira Muta Sinulingga, enda kakak kami si dewasa menerima perbedaan, sialoken temanta uga litna, Peter Tarigan, Jetra Sembiring, Lukas Sinuraya, Raya Karo Breiting, ras kekelengen kami kerina, Pagit Sibero, Efrata Sari Ginting, Krismanto Tarigan, Arnon Sitepu, ras kekelengenta si enggo ikut bergabung. Luar biasa, puji Tuhan, i bas kesempatan enda enggo tuhu-tuhu sialoken me kerna pemeteh tambahan, khususna kerna purpur sage. E maka sekali nari kataken kami bujur man bandu, orang tua kami, bapak kami Pendeta Ginting Mergana. Ya, jadi melala hal si enggo idatken kami, Tuhan si masu-masu kam, Pak, sehat mejuah-juah kam. Amin gia bagi katandu ndai memang labo mungkin bagenda ngenca percakapenta kerna purpur sage, labo mungkin terdungi, tapi tek kami arah podcast enda banci mereken stimulan man kerina perpulungenta, gelah nggit lebih menggali ka kerna konsep purpur sage enda, sebab kepeken purpur sage enda konsep si tuhu-tuhu luar biasa, filosofi si meherga kal, si itadingken nini-ninita nai nandangi kita, janah sendalanen kal ras visi misi gerejanta, khususna dalam rangka sasaran tahun pelayananta, dewasa menerima perbedaan, bagi kai si enggo isehken Kabit Marturianta, janah man bandu pe Kabit Marturia, ya. Pendeta kami Jawab Mergana, bujur isehken kami, sehat mejuah-juah kam, i bas pelayanenndu pe selaku Kabit Marturia, semakin banyak orang terberkati, janah tek kami kam jadi role model i bas dewasa menerima perbedaan enda, arah contoh-contoh program si enggo isehkenndu pe ndai. Harapen kami enda banci kerina seh ku runggun-runggun, seh maka bagi kata pendetanta ndai, i bas tahun enda lah gia bicara lenga pe sidahiken, pondasina lah gia enggo dung tim rekonsiliasi i tengah-tengah runggun-runggunta, jenari tuhu-tuhu banci i bas mulai tahun si reh, ntah pe mulai tahun enda, enggo banci simediasi kerina kekelengenta alu konsep, salah sada konsepna purpur sage enda, semakin banyak orang terberkati, semakin luar biasa pelayanan kesaksin, khususna pemberitaken Berita Si Meriah i tengah-tengah GBKP, terpuji, termulia gelar Tuhan. Janah man bandu kerina si enggo terlibat i bas podcast enda, ikataken kami bujur ras mejuah-juah, kerina kam si enggo nonton, si enggo mereken komen, ersentabi kami. La ibelasken kami ntah pe la terogeken kami sada persada, tapi tek kami kai si enggo ikomenndu enda, enda jadi pertinggal nandangi gerejanta, guna banci jadi masuken-masuken i bas wari-wari si reh enda. Jadi, enda me si banci isehken kami bas kesempaten enda, Tuhan si masu-masu kita kerina, seh me kita ku bas pertoton penutup i bas kesempaten enda, e maka iarapken kami man bandu kekelengen kami, Kabit Marturia kami, Pendeta Jawab Mergana guna nutup kerna perjumpanta enda i bas pertoton. Ya, mari ras kita ertoto kekelengen ni Tuhan. Ersemulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas perdalinen podcast enggo ipersadaken Kam kami i ja pa nari pe, belang-belang doni enda anak-anakndu, pasu-pasu Kam. Terlebih-lebih orang tua kami, bulang kami, Pendeta S.K. Ginting, bage pe permen kami, Pendeta Bayu Tarigan. Enggo ipersadaken Kam kami lako nehken katandu bas berngi enda, pasu-pasu Tuhan. Bage pe anak-anakndu kerina si enggo atan muat bagin, Tuhan si ersemulih, si masu-masu, sehat mejuah-juah ia kerinana. Terlebih-lebih kekelengen kami, donatur si tetap ncidahken kekelengenna, keriahenna, e me Pertua Alfredi Ginting, Pertua Bapa Harpan Sinurat, naras kami Insinyur Julianus Ginting Suka, Wage Ginting Manik, Adrianus Barus. Tuhan si ersemulih, sangap ia bas kegeluhenna. Sirang kami bas berngi enda arah podcast enda, Tuhan. Jaga kawali kami mentasi berngi enda, i ja pa pe ringan anak-anakndu kerinana. Nandangi tim IT si tetap setia, Kam bereken kesehaten kejuah-juahen, radu ras unit Varia. Bage pe unit BP3B Museum, gelah tole ia ngasup pembarken katandu arah makeken kebayaken-kebayaken budaya kami selaku kalak Karo. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Bujur. Ya. Bujur man banta kerina, salam mejuah-juah, sampai jumpa. Ya, salam mejuah-juah, Bulang. Sehat-sehat, Bulang. Podcast berikutna, Tuhan si masu-masu. Ya, sehat, Bulang. Bujur melala, Pak. Bujur.